Ko Te Ahurei o Te Tai Tokerau te whakataetae kapa haka kaumātua rawa o te rohe katoa. 28 ngā kura tuarua ka tū ki te atamira i roto i ngā rā e rua. Ā, e mārama ana ngā tauira he wā tēnei e whakaatu atu ai rātou i ō rātou tuakiri ahurea me te kore e warea o te whakaaro ki ngā haepapa o te whakataetae. Anei rā te pūrongo a Hārata Brown. Ko te ihi me te wana. Ai marika e ngangana ana nga kaihaka. He wharekura Hokianga! E tū nei ki te papatūwaewae o te whetiwara o Te Tai Tokerau. He wāhi rawe tēnei hei whakapuaki i te momo tuakiri o te tangata Māori, hei whakapuaki i ngā mahi o te wā, i ngā kaupapa o te wā, hei whakaatu i a tō pūkana me tō menemene hoki. Ā tēnei ahurei, ā, kia, kua hoki mai a Hokianga ki runga i te atamira, kia whakaatuhia mātou, ā, o mātou pūkenga. Kua 49 tau te kaupapa nei e tū ana. He whakawhanaunga puta i te rohe mā roto mai ngā mahi a Tāne Rore, a Hine Te Iwaiwa. E hīkaka ana te ngākau ka tū motuhake tēnei kaupapa te whetiwara, i te mea kē he ngahau tēnei. He ngahau tēnei ka taea e ua tātou tamariki te tuku i tō rātou katoa ki runga i te whatarangi, ā, hāunga anō ngā ture o tēnei te whakataetae kapa haka. Nō reira, Ā, mehemea he 50 ngā kaihaka, he 60 ngā kaihaka, tēnā tukua rātou ki runga i te whatarangi. Ka whai wāhi ai ngā kura nui, ngā kura iti me kī te hui mai ki konei ki te ngahau mō tā rātou whānau. Anō nei kei konei mātou kei Kai Ōkaihau, ā, nā rātou te mana whakahaere i tēnei tau o tēnei kaupapa me kī. Ā, mai te tīmatatanga o te tau kura, whakangungu ai ngā kaihaka nei Kia eke ki tēnei te papatūwaewae. Ā, e whai te kitea ngā kura, ā, i te kaha tū ki runga i te atamira. Te Kura Taumata Panguru! Ko te painga o tēnei, ā, tēnei ahurea ko te whakaono ki ō mātou ahurea, ā, kia whakanui i ō mātou ahurea, kia whakanui i ō mātou ihi, wehi, tapu, ērā mea. Ki a au nei, he pai ki au Nga kai me te rapu hoa hou. Hei te tau e tū mai nei hoki ai te mauri o te orokohanga o te kaupapa nei ki Opononi hei whakanui i te huringa tau 50. Hārata Brown, Te Karere.